Hello, everyone, and welcome to our panel discussion. I'm really excited to be with you today to discuss cloud security and cloud security kind of architecture and design with Yuto and Nobuaki. My name is David Hazar. Just real quick in terms of introductions, I am a SANS instructor. I teach SEC 549, which is the cloud security, enterprise cloud security architecture course. I also teach SEC 540, which is cloud security and DevSecOps automation. And then I co-authored and teach management 516, soon to be leadership 516. They're going through a rebranding there. So it'll be LDR 516 soon. And that's building and leading vulnerability management programs. When I'm not teaching, I work with a startup on just-in-time access and authorization. And that's next level 3. And I'll let the other panel members introduce themselves before we continue on. 皆さん、こんにちは。メルカリ、株式会社メルカリに所属しております、武井優斗と申します。普段の業務といたしましては、クラウドネットワーク上のセキュリティに関することですとか、あとは、社内外のセキュリティに関する診断ですとか、あとは社内教育だとか、インシデント関連だとか、そういうセキュリティ全般に関することを、携わっております。事業としては私、特に暗号通貨部門、メルカリのメルコインという子会社があるんですけれども、そちらで、暗号通貨関連のセキュリティについても従事しております。で、仕事以外ですと、マイクロソフト MVP という、マイクロソフト社の、なんていうんでしょう、コミュニティアワードみたいなものをいただいておりまして、そちらで、マイクロソフト Azure の、エキスパートとしても活躍させていただいております。どうぞよろしくお願いいたします。では私から、野村総合研究所の佐古と申します。よろしくお願いいたします。私は情報セキュリティ部というところに所属しておりまして、NRI の、社内のですね、ガイドラインの整備などを携わっております。対象としてはですね、パブリッククラウド全般で AWS、Azure、Google クラウド、Oracle クラウド、Alibaba、そういったですね、メジャーなところを、利用する際のですね、セキュリティガイドラインなどを整備しています。最近はコンテナ、ウェブアプリとかそのあたりも含めた開発全般の、ガイドライン整備というものを携わっております。そういった、ことを業務にしております。よろしくお願いいたします。All right, let's go ahead and dive in. The first question that we wanted to discuss is how does the hub and spoke model of networking in the cloud benefit organizations? And I'll get started at least for this one, and then I'll turn it over to the other panel members. But in my mind, anytime you get past 3 or 4 virtual networks or VPCs or whatever they're called in your cloud provider, it becomes harder to manage all of the routing, the security groups, and other security controls that you need to put in place. And it's harder to get some of that centralized visibility and centralized control. All of the providers now have, at least all the major ones that I work with primarily, have a service that can help you build out these hub and spoke networks. And then if you set it up right, because it's not automatic, like this just doesn't happen magically for you, but if you set it up correctly, when you add new spokes, if they're doing similar things to your other spokes, you should be able to drop them in relatively easily and not have to make a whole bunch of routing changes or firewall changes or other things in order to get them operational. It kind of makes the process of setting up these virtual networks and virtual private clouds much easier. And you can centralize some of the firewall controls if you're using the firewall appliances that either the cloud vendor provides or you can get those through third parties. To me, that's like the biggest benefit is not necessarily the firewall capability, right? Although I think we'll talk later about some of the differences between the
cloud native controls and the other controls. And there are some problems with the cloud native firewalls being just the security groups that I'll mention later. But the repeatability that the hub and spoke model allows for, to me, is the biggest benefit. 私とかはそうですね、特にこういうクラウドのハブ&スポークみたいに、要はコンポーネントごとに独立したネットワークがあって、で、それを中央でつなぐようなモデルだと、運用だとかの効率だとかっていうのも結構上がるんじゃないかというふうに考えています。今さっきデイビッドさんおっしゃったような、ネットワークのファイアウォールでのコントロールであるだとか、セキュリティ上のコントロールがしやすいっていうところはもちろんあって、で、その上で例えば大規模な組織になればなるほど、例えばセキュリティ部署が横断的にサービスを見なきゃいけないケースっていうのも増えてくるのかなというふうに考えています。例えば、私が所属しているようなメルカリとかの場合ですと、セキュリティチーム、かなり大人数のセキュリティチームがいるんですけれども、各プロダクトサービスであるとか、マイクロサービスごとに独立したネットワークがあって、それらをつなぐような内部アーキテクチャというものを持っています。で、こうなった場合に、中央のセキュリティチームが全体を見渡すにあたって、すごく論理的にロジカルに整理された状態なので、きれいに理解しやすかったりですとか、管理しやすい、こういうメリットっていうのがすごくありがたいところだなというふうに考えております。その他にもコスト面での管理がしやすい、透明性が高いであるだとか、そういったようなメリットも様々あるのかなというふうに感じます。佐古さんどうでしょうか？はい、私も同じ意見でして、特にマルチクラウド環境で使う場合、各クラウドサービスによって、機能面の差異というものがありますので、一元的に制御するのはかなり難しいかなと感じることがあります。そのためにですね、ハブのところに、特に管理機能を集中して、そこを必ず経由するような形にして、マルチクラウド環境を制御していく。この考え方が非常に理にかなっているかなと思います。で、どういう機能が必要かというと、まず暗号化通信の話と、あとマルウェア対策、あとはアクセスの制御ですね。from IP もしくはアクセス先のサービスの制限。そういったあたりを一元管理できるのは非常に、特にマルチクラウドな大規模な組織にとってはメリットがあるんじゃないかなと思っております。Yeah, I agree. The other benefit is, as you're trying to connect any on-premises equipment, we've already mentioned the multi-cloud, but even on-premises and users, right? These hubs can support that connectivity, and then you can provide through your centralized network controls access to the different systems that those end users and other on-premises infrastructure needs access to, which simplifies it a lot more than having to spin up VPN connections to all of your different virtual networks and VPCs. Now, the next one is, what services or features are you using to set up these hub and spoke networks in the major cloud providers? And I'm going to go ahead and post some information in the chat here just to kind of highlight some of the different capabilities. Let me switch over to the chat here. I don't have the ability to send it to everybody, so let me add it as a, let's see, no open questions. All right. Well, I'll just talk about them and then we'll figure out a way to get these to you. Inside of AWS, you're going to be dealing with the transit gateway is what you use to create that hub for your different spokes. Yes, you can do it through a transit VPC, but as you scale, if you have lots of these, you're going to want to upgrade to the transit gateway. And then to get the centralized control, you can use their network firewall or a third-party appliance, and they have different deployment models, which was one of the links that I was going to post in there. In Microsoft's
cloud, you have the virtual WAN service, which allows you to do hub and spokes. They also have an alternate to that if you don't want to use the virtual WAN, where you can still do hub and spoke virtual networks, but the virtual WAN makes it easier to connect regions and to connect on-premises infrastructure and things like that. And then in Google Cloud, they have their network connectivity center with their cloud routers that allow you to connect and create the hub and spoke. But I know some of the panelists have experience in some of the other cloud providers and may have different takes on, what they're seeing and what they're using. And so I'll let them kind of highlight what they're using as well. そうですね。私から言っちゃいますけれども、Azure、さっきバーチャルワンみたいな話出ましたけれども、仮想ネットワーク、バーチャルネットワークピアリングっていう機能とかがありますので、例えば、セントラルに当たるような、一番中央に当たるような VNet をまず作ってあげて、で、それをスポークに当たる他のコンポーネントのバーチャルネットワークとピアリングするっていうのが一番オーソドックスなタイプなのかなというふうに思います。で、その他だと、例えばそのホストネットワークに1個前の質問で出たようなオンプレミスとの接続機能を持たせたいっていう話であれば、例えば、そうですね、VPN のゲートウェイ、サイトトゥーサイトとか、サイトトゥーピアみたいな、何でもいいんですけれども、VPN のゲートウェイを立てて、その中央のところに入るであるだとか、あとはもう本当にその Azure API Firewall みたいな、そういうプロダクトとかもありますので、そこに入ってくるとか、あとはもうリモートで、いわゆるジャンプボックスと呼ばれるような、その内部ネットワークを管理するためのセキュリティであるだとか、内部ネットワーク管理者のための外部からの、侵入口というか、エントリーポイントとしては、Azure Bastion だとか、そういうプロダクトがいくつかあるのかなと思います。GCP だとか、他のプロダクトも同じような、当然、機能はあると思いますので、ちょっとそちらは佐古さんの方にお譲りしたいと思います。はい。GCP やですね、オラクルクラウドも同様なやつは当然あって、いわゆるAPI ゲートウェイみたいなもの、もしくはトランジットゲートウェイみたいなものは当然ございます。で、それをまずやっていくと。で、あとは制御の仕方が、各クラウドによって違うのがあります。で、あまりご存知じゃないかと思います。オラクルクラウドはですね、コンパートメントという機能があって、Azure におけるリソースグループみたいなものなんですけれども、セキュリティ機能だけをグルーピングする。ネットワークだけをグルーピングするっていうことができて、そこにさらに権限つけるようなことができたりします。で、そういったネットワークをですね、とか、セキュリティ機能を、集中管理するような機能があったりするので、そこをセキュリティグループが担当する。ネットワークチームが担当するような形で、組織内というか、プロジェクト内を役割分担するというようなやり方があるかなと思います。なので、各パブリッククラウドですね、固有のサービスでハブ&スポークっていうものは実現できる素地はあるので、そこをぜひ使っていただければなと思います。以上です。All right, thank you. The other thing to point out is, most of the providers will have deployment models for integrating that centralized security. In fact, in Azure, it's pretty easy because they have what's called a secured hub that you can create that has embedded the Azure firewall service embedded in it, which, that doesn't mean it's necessarily hard in the other providers, but with the transit gateway and AWS, there's different models based on where you want to add your inspection and how many firewalls that you want to have, because there's no way of kind of injecting that inside of the hub. You've got to attach it off to a virtual private cloud or a spoke, and then figure out a way to route your traffic through it depending on what type of traffic you're looking at it. If you're looking at the ingress north-south traffic, or the egress, there's different ways to tie that in. And then also, if you want to get visibility into the peer traffic or the east-west traffic, then you have to set up like an inspection spoke. And kind of that deployment models link that I put in there, we'll talk a little bit more about that. For this next one, I'm going to let the other panelists go first this time.
but what are the benefits of using cloud native security controls versus more traditional controls, or some of the, because we can bring some of the security controls over, especially if we're primarily infrastructure as a service in the cloud. But what are the advantages of using some of the native services? そうですね。私から言っていいのかな私からじゃあ行きますと、Yes. OK。クラウドネイティブな、ところでのセキュリティ機能っていうと、もう本当になんていうか、どのクラウドプロバイダーも、例えばログの、分析に関する機能であったりだとか、あとは、もう例えば、最近ですと機械学習ベースのセキュリティイベントを、検知するような、いわゆる SIEM だとかのインテグレーションされたようなサービスであるだとか、そういったもの、プロダクトっていうのも、複合的に出てきているっていうものがあります。で、いくつか前の質問でも答えた通り、本当にそのセキュリティチームだとかっていうものが、そのネットワーク全般に対して、見ていこう、モニターしていこうみたいなところを、考えたときに、正しくその、ハバースポークというか、クラウドネイティブでの全体的なネットワークに対して、その構成を、強制することができると。全ネットワークに対して一定のそのセキュリティのベースラインっていうんですかね、そういう基準っていうものを適用してあげて、監視であるだとか、実際にその怪しいアクティビティに対して検知をして対策を打つ。ここまでを全部、一本のストリームラインのように、対策ができるっていうのがクラウドネイティブでのセキュリティ機能の良いところなのかなというふうに思います。で、当然ながら、これをやるためにはもちろん、どのくらいの精度というか、細かさ、流度でのログを出していくのかであるだとか、どういうその不審なアクティビティがあるのかっていう事前設計であるだとか、そういったものはもちろん考えないといけなかったりですとか、あとはログを貯めるにしてもどれくらいのログを貯めていくのか、リテンションしていくのかっていうところで、コストとのトレードオフが発生したりだとかっていうのはあるので、そこら辺はちゃんと気をつけた上でっていう前提の話になるのかなというふうに思います。私からは以上ですね。クラウドネットセキュリティコントロールなんですけど、やっぱオンプレとクラウドの違いが、一番大きいかなと思っていて、オンプレの場合って、非常にその限定されたアクセスしかできませんっていうのが前提です。それに対してクラウドって、権限次第でどこからでも誰でもアクセスできるっていうのがやっぱりあるので、そのあたりをですね、認証認可のところで、きっちりコントロールする、っていうのが一つのメリットかなと思います。逆に言うと、ちゃんとその認証認可周り、ロールとか R バックのあたり、そのあたりをですね、きっちりしてないと、インシデントにつながる可能性が高いというふうになります。そのためですね、異次元的に、ロールをですね、管理していくっていうのが重要になってくるかなと思います。オンプレの場合は、全サーバーとかに、設定を入れて回らなきゃいけなかったんですけれども、先ほどハブ&スポークみたいな形でですね、クラウドの環境だと、一つのところで異次元的に管理できる。これが非常に大きいかなと思います。現場任せでしていくとどうしてもですね、各サブシステムごとに濃淡が出てきてしまうっていうのがあるので、そういったところを一元管理して、できるっていうのは一つクラウドネイティブセキュリティコントロールのメリットかなと思っています。以上です。All right, I think some of the biggest points that resonated with me were the fact that with your cloud native security controls, since they're embedded in the cloud provider's infrastructure, you're going to get the benefit of maybe enhanced visibility over whether or not those are configured correctly, because a lot of your cloud security posture management and other cloud security tools and some of the embedded compliance tools in the cloud are going to let you know if you've done something wrong, where for your more traditional controls, if you're implementing something outside of the cloud, you might not have that visibility. Now, in my mind, there's a bigger difference between cloud native security controls and traditional controls maybe 3 or 4 years ago. I think as traditional controls become more cloud optimized, you're seeing less of a difference there. And as more companies are using maybe less cloud specific automation capabilities,
Because that was another big thing for cloud native security controls, is because they were driven by the cloud provider's APIs. It was easier to set those up and configure those with the automation that was available. And I think that, through the cloud security tooling that we have now and through the different infrastructure as code technologies that we have, it's become possible in some cases to configure both the cloud native and some of the traditional controls, where that was something that was more specific to the cloud native controls in the past. And then the other thing to look at and to consider is cloud context. What do our traditional vendors, how have they optimized to be able to leverage that cloud context? And then there was a mention of, the access control piece, right? How do they fit into that access control model? And so that you can implement those securely. And when I talk about cloud context, I'm like talking about tags and things like that. Can they leverage those for filtering assets or applying specific policies to specific assets? Or is it something where you have to go into their console and set up your groups and things more manual, as a more manual process? But as long as, we can get that cloud context and visibility and aren't struggling with automating, I think you could argue that it's because like a lot more of our traditional controls have APIs now, which wasn't the case maybe 5 or 6 years ago. And so we can do some of the same things. We just need to figure out if the controls that we want to put in place that maybe we're more familiar with are optimized for the cloud and have the APIs that we need. And then the next question is, what are some of the drawbacks of cloud native security? I'll give one example of something that I've seen. So this kind of came to me as I was learning about tracked connections in the cloud. So AWS has some articles that they've published about how their security groups work. And their network access control lists. Those are different in that network access control lists are stateless, but for their stateful security groups, which means it's tracking those connections so that you don't have to worry about reply traffic and allowing that. It's going to automatically allow replies to granted sessions that it's tracking. Well, there's this concept of tracked versus untracked connections in AWS. They have both. And the way an untracked connection is created is if you are allowing bidirectionally a significant amount of IPs or ports, really it's more the ports, then it won't track the connection, because it's like if you have everything wide open both ways, I don't need to track the connections. But if you have more fine-grained security group rules, then your connections are going to be tracked. Hopefully, we're all using fairly fine-grained rules in our environments. But what that means is if you want to go in and block a connection, you can't just remove the security group rule. That doesn't kill established connections. If there's already a connection, it won't kill it unless you convert it to an untracked connection, or you use a network access control list, because those are stateless. The way you convert it is the easiest way that I found is you drop in a security group that allows all access both ways. You do have to let that sit there for 2 or 3 minutes to make sure that there's some traffic hitting those connections and converting to untracked. And then once you've added that all access security group and let it sit there for a while after removing all the other security group rules, then you can replace that security group with one that doesn't allow anything, if you want to totally isolate or contain a resource. Now, NACLs are probably the best, or network access control lists are probably the best solution to tracked connections, but they do not work for intra-subnet traffic.
So inside of the same subnet, those will not be evaluated. And so that's why I talk about the other method. Well, reading over this and looking at it, I did some testing in Microsoft's cloud and Google's cloud and was unable to terminate those connections at all. And so something to keep in mind is if you are doing any sort of incident response in the cloud and you don't have Azure firewall or AWS network firewall or the Google Cloud firewall embedded where they might not be doing that connection tracking the same way, or they might support killing those connections, then in Azure and Google Cloud, you're left with, if you need to isolate a resource, dropping the network interface to kill those track connections. So I would still add in the denies to your network security groups because those will stop new connections. But then detach and reattach the network interface in order to kill the existing connections. And so that's just one of the drawbacks. Like you don't see that same behavior with if you added like a Fortinet or a Palo Alto firewall to your cloud. And to be fair, like the AWS network firewall has very configurable rules where you can create stateless and stateful rules. And so that would have the capability of getting rid of those tracked connections. But those native security groups in AWS, you have to know how to get rid of them. In Azure or Google Cloud, at least right now, I have not found a way to get rid of those. And I'll post a link in the chat that can be shared with my findings and some videos so that you can see that. 面白いですね。なんか私も初めてそこまで細かい話っていうのを初めて考えたりとかしたんですけれども、確かにこのネットワークの、それぞれの境界っていうとあれですけれども、ハブであるだとか、そのスポークであるだとか、間のネットワークに関するところっていうのは結構多分どのクラウドプロバイダーを使うかによっても挙動が変わってくるってところはあるのかなと思っていて、欠点に当たるとすればそこは正しくそのオンプレミスのルーターと挙動が違いますよと。でしかもクラウドのベンダーごとによって、そういうネットワークの構成に使うようなコンポーネントによっても異なりますよっていうところは正しく理解しておくべきっていうことなのかなというふうに思います。で、合わせてなんですけれども、そのクラウドプロバイダーが提供するサービスを利用しているということは、すなわち、そのインフラ側、我々エンドユーザーというか、クラウドを使う側からのコントロールが効かない場所で、例えば仕様が変わったりすることもあり得ると。例えば新しいそのセキュリティの機能が入ってくるに従って、従前とはちょっと微妙にそのルーティングの挙動が変わるみたいなことっていうのは全然起こり得るのかなと思っているので、そこら辺っていうのは結構そのクラウドプロバイダー側の情報っていうのをつぶさにトラッキングしていく必要あるんだろうなというふうに思います。で、あと、私の方からもし欠点として挙げるのであればっていうところなんですけれども、そのセキュリティのさっきソリューション、こういうのがありますよみたいなところをご紹介したんですけれども、それを結構盲信的に信じすぎてしまうと良くないなっていうのは結構あって、オンプレミスの時とあまり変わらないんですけれども、例えば1回そのどっかの特定のネットワークに侵入されると、攻撃者っていうのは当然ながら、横展開、ラテラルムーブメントっていうのを、考えてくるわけなので、そこっていうのが、適切に、防御されるように、境界ごとに何かしらの制御っていうものを入れてあげないといけない。これさっき、デビッドさんが言ってたことと通じると思うんですけれども、そういう知見っていうのは、必ず設計に織り込んでおかないといけないっていうふうに思うんですね。で、直近だとゼロトラストみたいなキーワードとかでよく言われたりするところですけれども、適切なネットワークのコンポーネントの境目のところには適切に認可を入れましょうみたいなそういう話にも通ずると思っていて、これっていうのは結構そのオンプレミスだから、クラウドセキュリティだからみたいなそういうわけではなくて、どちらにも共通するような重要なセキュリティ上の勘どころなのかなというふうに私は思います。はい、じゃあ、佐古さんにお渡しいたします。はい。ですね。今までの議論からで言うと、あまりハブのネットワークを過信しすぎないっていうのも一つ重要かなと思っていて、当然集中管理はするんですけれども、各スポーク先のサブシステムとかでも、
最低限のですね、セキュリティ対策というか、宛先絞るだとかですね、そういったところは必要かなと思います。特にそのオンプレの時と違って、クラウドは一回侵入されると横展開されやすいっていうのは一つあるかなと思いますので、そのあたりはですね、ハブをあまり過信しすぎないっていうのは一つあるかなと思います。で、あとはそのハブに入れるところのですね、機能も、クラウドの各プロバイダーのネイティブ機能以外にもですね、サードパーティーで、アプライアンスみたいな形でですね、導入できるものもありますので、そこで挙動の変化とかそういったのをですね、適切にコントロールできるようなソリューションを選択するっていうのも、一つ選択肢とあるのかなと思います。なので、クラウドネイティブの、サービスって、どこまでコントロールの境界線を自分たちでグリップしたいかによって、使う、レベルが違ってくるのかなと思います。で、当然、お任せすればするほど楽にはなるんですけれども、コントロールが効かない世界に、バーターになってきますので、そのあたりはですね、各組織でのコントロールレベルに応じて選択いただくのが重要かなと思います。以上です。Yeah, thank you. And so like there's not huge drawbacks with these cloud native security controls. We just need to make sure that we understand what they are. And then as was mentioned, right, just because we have centralized our security doesn't mean we totally ignore other parts of our design. We're not going back to having, perimeters and fences anymore. In fact, the cloud allows us to do much better and allows us to have multiple layered controls. And so we do have the security groups, we do have the more localized firewalls, but then we can also have the centralized firewalls or the ingress and egress firewalls. If we want some more centralized visibility and control and another layer in there, we don't have to just rely on those security group wrappers around our resources and subnets. Another example of where the cloud, oh, sorry, somehow let me go back to the right question here. Another example of where the cloud has a lot of power is in the identity and access management space. I'm trying to go back one more slide, but it's not I don't have control anymore for whatever reason. So another area where the cloud really excels is identity and access management and providing ways to make this very granular and following zero trust principles when setting up identity and access management. Now, it's something that's not by default, and because it's so powerful, it is a little bit complicated. And so I think a lot of companies have made a decent number of mistakes here, right? Because we all make mistakes, especially when there's complexity. But once we figure it out, it can help us do a lot better at securing our resources, because we don't have as much, as many trusted path connections anymore. For some of the network-based services, we can actually add in, if we're using like service endpoints in the cloud, if you're familiar with those, which allow us to contact some of the more public services over a private endpoint. If we're using those, then some of those support identity-based policies. So you can actually restrict within your virtual network or your VPC who has access to what resources and block the public cloud connectivity if it's not needed. Even though it's a public service, you can, through the identity and access management capabilities, provide some of that blocking, which is really cool. And there's also, Azure policy and service control policy and org policy and Google Cloud that allow us to have more control over what services are even available to our users. And
how they use the cloud. And so there's all these different identity and access management capabilities. However, all the cloud providers are a little bit different. AWS, they started a little bit earlier, and their identity model has had to adjust to support some of the new architecture and new design. And so to describe that a little bit, because Google Cloud and Microsoft's Azure don't have this same situation. When AWS started, they had identity-based policies primarily, right? Where you were assigning rights to users, policy to users in groups, and roles, I guess, were more prevalent once you started to have multiple accounts and deal with cross-account. So the other thing that happened when a lot of organizations started to move to the multi-account model is they needed a way to support that. And so they added a lot more resource-based policies, because that would allow you to put in place policy that allows somebody from another account to come over and access your resource, because you don't have the ability to manage or control the identities in those other accounts, or you might not, right? Especially if it's not your account, it's the account of some partner that you're doing business with. That's where you need the resource-based policy. Because Microsoft and Google's clouds came out a little bit later, they realized that, hey, we're going to need the resource-based policy anyway. And so let's just do that. Let's not worry about the identity-based policy as much. And there's some small exceptions with like global roles and things, but for the most part, they are very much resource-based policy, where you're applying the policy to a resource. And even with those global roles, you're still applying them to a resource. It's just you're doing it at a higher level, like a subscription, where they do have more control or more access to the individual resources within that subscription. The other thing that I think is important in the cloud, similar to what we were talking about with the network side, for identity and access management, we need to centralize control, especially in AWS, where we do have the siloed identity and access management per account. We need to find some way to centralize that, which is really easy to do in Microsoft's Azure and Google Cloud, because they have one directory for that. Yes, you can have multiple tenants and things like that, but you typically do not for a single cloud environment, for a single organization. When I say that, I'm thinking about Azure AD B2C, and so you might, but it's not as common of something that you have to deal with there. And then in addition to the centralized control in your identity and access management, either through federation or, because that comes into play with multi-cloud. So even if you are Microsoft and Google Cloud, you might still need to centralize across those by doing some federation. But the other thing that federation can accomplish in some of the cloud environments, either through SAML or OIDC, is the ability to grant connectivity to other applications and other things without having those long-lived credentials. Because long-lived credentials like Google Cloud Service account keys and like shared access signatures in Azure don't have to be long-lived, but if we forget to put an expiration on those are longer lived. The client secrets that you get for the service principals in Azure, and then the access keys and secrets in AWS. As we move to more federated identity, where we are granted more temporary sessions, that can do away with some of those long-lived credentials, which I think is another important part or important direction to move as we're designing our identity and access management strategy. And you see that with the number of services that the cloud providers are releasing to make that easier. I'll post some links
about, OIDC or OpenID Connect and how you can connect from products like GitHub and GitLab to your cloud providers with those OIDC credentials without having to grant those long-lived credentials or create those service principals or service accounts.私の方からもちょっとフォローしますね。今まさに例えば長期に使われるクレデンシャルの話だとか、リソースに対するアクセス制御の話だとか、結構あったと思うんですけれども、ここら辺結構やっぱり認証認可、初めの方の質問でもあったアルバックの話だとかと結構すべてつながってくるところなのかなと思って、ある意味、ここがやられてしまうとすべて、せっかく綿密に設計したのにダメになってしまうようなところでも、裏を返すと結構あったりするので、認証基盤というか、そのアカウントの管理、アイデンティティの管理というのは非常に重要なところだというふうに考えております。で、複数の例えばサムルの認証みたいな感じで、アイデンティティプラットフォームまたいで、認証認可する場合であるだとか、あとは大きな会社になってくると、例えば複数のクラウドを束ねて使う。私のいるようなメルカリの会社でも、例えば GCP、AWS、Azure みたいな感じで、複数のクラウドを併用して使ってるわけなんですけれども、こうなった場合に、それぞれのプラットフォームごとに、その IAM のモデルが若干違うっていうところがあるわけですよね。なので、これらのその IAM のモデルが異なるところをどうシンクしていくのかっていうのは結構、技術的にチャレンジングな課題だったりはするのかなと思います。例えばメルカリの事例ですと、おそらく対外公開されている内容ですけれども、テラフォームみたいなものをかなりがっつり使って、認証認可に関するところも、クラウド基盤をまたいで管理できるように、設計したりだとかっていうような一つ事例としてはあるのかなと思っていて、もちろんこれが唯一の正解というわけではなく、いろいろなやり方あると思うんですけれども、そのクラウド基盤またいでも、その権限だとか認証のそのクレデンシャルだとかっていうのが、ちゃんと同期取れるようにしてあげるっていうことは非常に重要かなと思います。で、それ以外にちょっとトピックが似たような離れるんですけれども、トピックとしては、例えばその認証認可をどう適時に与えるのかとか執行させるのかっていうところは結構これはまた一つ難しい課題で、例えば新しい従業員が入ってきたときに権限を付与するけれども、チームから離れたときに権限を奪ってあげなきゃいけないとか、そこら辺のオペレーションっていうのは結構、どこでも難しい課題なんだろうなというふうに考えております。で、最近そのクラウドの認証基盤の製品の中でも、適時にこの権限だとかっていうのを見直せるようにするために、この権限使ってないけど、本当にいりますかみたいな、パミッションのレビュー機能だとかっていうのを各クラウドに載ってますね。なので、こういうものを結構併用してあげるっていうのことは非常に重要なのかなというふうに思います。で、あとはそうですね、クラウド、さっきサブスクリプションレベルでのみたいな話をデビッドさんからもありましたけれども、例えば Azure 独特の考え方でいうと、例えばエンタープライズアグリーメント、EA みたいなところのサブスクリプション複数またぐようなところになってくると、例えば権限、サブスクリプションの枠を超えたような権限というのもあったりするので、そのスコープ、どこのスコープに適用されるのかみたいなところっていうのは結構、適切に考えてあげる必要はあるんだろうなというふうに思います。リソースに対する、例えばオーナーみたいな強い権限を持っている場合には、それが思わぬところまで波及するっていう、継承して波及していくっていう可能性もありますし、はたまた逆に例えば、リソース自体の権限は持ってても、請求系の、ビリングだとかの方の権限実は持ってなかった。で、それで、GCP とかの例ですけれども、プロジェクト作れなくなっちゃったとか、いろいろ、IAM が、正しく設定したと思っていたのにミスっていて、思わぬ挙動を招いちゃったっていうような事案っていうのは結構あるので、ここら辺、その IAM の権限の波及の仕方に対する正しい理解、アカウントモデルに対する理解っていうのは結構重要だなというふうに考えております。私から以上です。佐古さんお願いします。はい。ほぼほぼ今の話だと思うんですけれども、やはりフェデレーションをですね、利用する、もしくはクレデンシャルを利用して、マルチクラウドで連携するっていうのは往々にしてあって、そこだけはですね、どうしてもアクセスキーみたいなものを使わざるを得ないっていうのがあります。ただアクセスキーって漏洩すると、乗っ取りの可能性が非常に高いので、それに対してちゃんと適切に設定するっていうのが求められます。すでに出てますけれども、そのためですね、
有効期限を切ったり、公開、与える権限を絞ったり、もしくはその ID 管理を一元化してフェデレーション化する。そういったあたりが求められてくるかなと思います。で、それに対してですね、じゃあどういうふうに、可視化するかという話になると、最近は CIM ですね。クラウドインフラストラクチャーのエンタイトルメントマネジメントっていうのがあって、例えばマイクロソフトのエントラですとか、シスデグのセキュア CIM、パロアルトの、もうプリズマクラウド、そういったものがあったりして、これはクラウド上の権限構成だとか、そういったものをですね、可視化するようなツールがあったりします。そこと、ガバナンスを組み合わせて適切に管理していくっていうのは一つあるかなと思います。あとは、ローカルの組織ですね、の権限情報と、例えば Azure エントラ等を、連携してですね、退職者などが出たら、即座に削除するような構成を取るってことも可能かなと思います。はい、私からは以上です。All right, thank you. Yeah, I think that I'm encouraged by the services the cloud providers are releasing. Like in Microsoft's cloud, you now have privileged identity management where you can actually dynamically change group memberships as things change within your company. And that's a pretty cool new feature that they have. I also see them trying to reduce complexity in their identity and access management policies. Some of the more recent examples of that in AWS was the ability to turn off access control lists on your S3 buckets. It's just, there you had not only the identity-based policy and the resource-based policy, but you also had these access control lists that could override the identity and resource-based policy. And so that simplification, I think, has helped as well and will continue to help as the providers help us retain some of the power of their access controls, but reduce some of the common mistakes that we have. And that's also something that our cloud security tools can help with, is help managing those permissions. And there's also even native checks with a lot of the cloud providers for stuff like that. But conditional access policy, privileged identity management, some of those other features can be very powerful. And then the federation discussion, right? I mentioned this already with OpenID Connect, but the different federation providers that are the primary ones that you see in the cloud providers would be SAML-based authentication. And this is more for like single sign-on across your different cloud providers. It's primarily used in my experience for your employees, right? That's where I see SAML the most. Not that you can't use it for consumers, but most of the consumer-based applications that I see federating and providing single sign-on are doing through OpenID Connect. Now, OpenID Connect is used to support, log in with Microsoft account or log in with Google or log in with Facebook, that type of functionality. But don't think it's limited to that. And that's why I wanted to post those articles about GitHub and GitLab. It can actually authenticate a lot of different things in your cloud environment and provide those credentials in a secure way that doesn't require you to create and share and securely store those long-lived credentials, because a lot of times we don't securely store them, and that's when we have impact. So those are really the types of federation that I see as highly available in the cloud providers, or the SAML-based authentication for authenticating your employees and giving them access to your cloud environment, and maybe some of your internal applications, and then OpenID Connect for either end users or third parties that are connecting into your cloud systems and applications. And that's what you see with, Cognito is a service that's based on OpenID Connect in AWS. You have the
Azure AD B2C. Well, actually in Google Cloud and Azure, OpenID Connect is fundamental even to logging into the cloud. You're getting tokens back in the cloud, and that's why it's easier to, not easier, it's still pretty easy to do it with AWS, but cross-cloud authentication to Azure and Google Cloud, because they consume OpenID Connect tokens natively, is a lot easier, not a lot easier, but a little easier than cross-cloud authentication over to AWS, because natively they use their signatures for their API calls, and are not using OpenID Connect tokens natively. You've got to do something to convert those over, or to leverage those to get a session token and access key and secret that's temporary, that allows you to sign the requests if you're wanting your third parties to access AWS services or AWS APIs. You can still use OpenID Connect natively for any applications that you're hosting in the cloud that are fronted by a service like Cognito or some other OpenID Connect provider. But if you're wanting them to invoke some sort of Lambda function, or pull data from an S3 bucket or something like that, then you're going through the APIs, and that's where you need to translate those tokens over into credentials that allow you to sign those requests. But yeah, I'd love to hear from the panelists on what they're using in their environments in terms of federation. 私からはそうですね、ちょっと今いろいろ話出てましたけど、Azure の、OpenID Connect とか、あとは、古く、今、エントラっていうふうに名前変わりましたけど、昔あった、Azure AD B2C だとか、様々なそこら辺の、プラットフォームを使って、例えば、企業内の、Azure AD であるだとか、あとはお客様向けの、LDAP みたいな、そういったものっていうのを統合的に作ることができるっていうふうに考えています。で、これをうまく取り込んだ場合に、例えばお客様向けのアクセスキーを発行したい、そういうようなサービスがあったときに、適切にそのお客様に出すようなアクセスキーのライフサイクルを管理するっていうことができる、そういう製品っていうのがあるんですけれども、これも同じように多分 AWS のコグニートとかでも同じ機能あるとは思うんですけれども、そういうことっていうのを実装できるので、結構適切に今どういうアイデンティティがお客様向けに生きているのかみたいなことっていうのを把握できるのかなというふうに思ってます。で、特にそのカスタマー向けのアイデンティティマネジメント、CIAM とかって言ったりするんですけども、そういうようなものとかっていうのは結構、実装した後に結構継続的にメンテナンスしてあげたりはしないといけないので、正しく自身が顧客に対して提供しているサービスの中で埋め込まれているのか、で、それがなんて言うんでしょう、古くなってないのか、そのアーキテクチャとして適切にそのアクセス管理っていうのが提供され続けているのかっていうのはメンテナンスしてあげる必要があるのかなというふうに、思います。ちょっと簡単ですけれども、私から以上です。フェデレーション自体はですね、やっぱり外部の認証サーバーですね、いわゆる ID プロバイダーで認証して、クライアントに認証結果返す。で、その認証結果をアプリに渡してアプリを利用する。そういったものができます。で、やはりIDP で一元管理できるっていうのがやっぱり一つ大きなメリットかなと思っていて、これはオクタですとか、Azure AD、エントラですね。そういったものが、よく使われるかなと思います。で、どちらかというとマルチクラウド、パブリッククラウドに限らず GitHub ですとか、他のSaaS のクラウドサービスも含めて、一括で、管理しようと思うと、パブリッククラウドのですね、ID を使うよりかは、やっぱその IDP として独立したものを使うっていうのが、通常なのかなと思います。やはりそのマルチクラウドでなかなか連携するというのが、なかなか、AWS とか難しかったりしますので、そういったものを使っていくのが一つ手かなと思います。で、種類云々は置いときますけれども、フェデレーション自体はですね、その一元管理するってことになりますので、逆に言うとその一元管理しているところを適切に運用していく。こちらがちょっと一番課題になることが多いかなと思います。なので、しっかりその、運用体制とか、組織、もしくは権限のいかにこう同期させるかっていう、運用の仕組みを作っていくのが非常に大事かなと思います。以上です。
All right, yeah. Definitely the Federation helps with centralizing that control over identity. It gives us a single spot to look at all of our identities and even some of our groups. If we're, depending on what type of federation we're using, it may support, assigning our groups and all of that there. You still have to go over into the cloud to assign the permissions to those groups, but at least you can have a consistent place for moving people into those different groups that grant them the different policies in your cloud providers or your, software as a service applications, as was mentioned. Real quick, before we wrap things up, I just wanted to mention we have a bunch of free resources on cloud security, and you're attending one of our webcasts, but we have multiple webcasts each month, usually with cloud security as the topic that you can look for. We've also got white papers and cheat sheets. There's YouTube videos. Ken Hartman has released his Head in the Clouds series and has a few episodes there. And then we have our posters as well, which are kind of nice to have and to remind us of the different configurations that are important to be looking at. We've got some classes coming up for 549 if you're interested in finding out more about enterprise cloud security architecture and diving deeper on some of these topics. And then the flight plan is just to give you an idea, because we have so many different cloud courses based on your role, which classes are most applicable. And if you ever need more information on any of these courses, or want some advice on which of these to take, reach out to me, reach out to Sans, reach out to me personally, and I can help you kind of look through those. We've got some upcoming events in Asia, and so make sure you look out for those as well. Lots of different cloud security opportunities. And just real quick, let's see how much time we've got. We've got a minute, so maybe if there's any questions, I don't know, the Q&A is where you should put those, and we'll see if we can get to one real quick. But if there are no questions, I really appreciate everyone's time today. And if you have a question but we don't have time for it, please find me. I'm pretty easy to find on LinkedIn and other places. My name's a little bit more unique, at least the last name. The first name, not so much, but the last name is. All right, and I'd like to thank our panelists as well for joining us. All right, well, thanks everyone. Have a great day. ありがとうございました。Thanks.